Zdat-neɣ Mass Baktac, netta daɣen ittekki di ṭṭreḥba n wass-agi-ni, ixeddem di yiwet n tkebbanit, d takebbanit i d-isbedd yakk d twacult-is. Txeddmeḍ deg uḥric akka, climatisation, ma ur ɣliṭeɣ ara. Ay aḍra, meslay-d f tkebbanit-agi-inek, d acu daɣen i k-d-tewwi ṛṛeḥba-agi s zzyada, i wakken ad tselḥu neɣ ad k-issinen imdanen dagi di Québec neɣ di Canada? Tanemmirt a weltma, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, lehdur-im igerrzen. Tanemmirt. Ur zmireɣ ara ad d-bduɣ awal ma yella ur fkiɣ ara tajmilt i wigad, les initiateurs, le réseau professionnel kabyle. C'est vraiment très intéressant. C'est l'occasion i Leqbayel-nneɣ ad nissin les professionnels-nneɣ. Daɣen nemseɛqal gar-aneɣ. Ɣas ur nettemsefham ara, balak di lecɣal nniḍen yakk, xersum ad tili lḥaǧa aɣ-isduklen. Leqbayel, la communauté kabyle attan commence ad timɣur dagi. Ma d nekkini, le métier-inu, mi d-usiɣ i xedmeɣ la formation frigoriste. Alors xedmeɣ, sekreɣ-d la compagnie-inu, xeddmeɣ weḥd-i. Mbeɛd ḥemmleɣ les finances, xedmeɣ conseiller financier. Kkren-d warraw-iw, qqaren a wlidi teɛǧeb-aneɣ la compagnie Lferwa. Ad ten-ttɛawaneɣ. Donc sekreɣ-d arraw-iw la relève, nxeddem la compagnie, nettinstali les climatiseurs justement, win yebɣan ad iprofiti les subventions de l'État, 6000 et quelques, nettɛawad yakk les systèmes central, plafonnière, murale, ttɛawadeɣ tout, ad iprofiti les subventions de l'État. D ayagi sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Ṛṛeḥba-agi daɣen-nni d tagnit i wakken-nni ad thedreḍ akked wiyaḍ nniḍen, ad d-tawiḍ tussna sɣur-sen daɣen-nni. Exact. Qqareɣ ayen akka ixeddem le réseau professionnel kabyle, c'est vraiment très important. Xaṭer ma tettwaliḍ tamurt-nneɣ, ayen i yettilin di tmurt-nneɣ, déjà dagi ad ssufrin, ad ttruḥun ar dagi ad ten-nettwali ad ssufrin. A wi yufan ad tili di leḥwayeǧ am tigi dagi, ad nɛawen wigi dagi d-yettasen ay ttsufirin dagi, neẓra yakk liḥala. Lɣerba tuɛer. C'est l'occasion justement, les professionnels, ama les contrats de travail, ama d axeddim, ama d ayennat. Mačči ḥaca tasertit kan, neɣ la culture i izemren ad aɣ-tesdukkel, même le professionnalisme izmer ad aɣ-yesdukkel. Tidet. Nessawal i tegmat, tagmat, tagmat.